Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Efirdä «Коридоры власти» programası. Bu programanın süresindä devlet hem regional kuvetlerin temsilcilerinnän biz açıklêêrız o soruşları, angıları dalgalandırêrlar hem devletin, hem Gagauziyanın yaşayannarını. İsteerim sölemää, ani Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyanın öndercilii seçti karar başlamaa «Коридоры власти» programasını yapmaa gagauz dilindä dä. Onuştan büünkü programamızı büünkü musaafirimiznän biz geçireriz gagauz dilindä. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziyanın Halk Topluşun deputatı Mihail Jelezoglo. Zaman hayır olsun, Mihail Nikolaeviç. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. İsteerim sölemää, ama dilimdä döner «добро пожаловать в студию». Çünkü büün ilk programa, angısını biz sizinnän başlêêrız gagauz dilindä «Коридоры власти» yazmaa, sanêrım, ani sizin dä uurunuz islää, hem programamız ötää dooru da gagauzça islää hallan hem ii bir uurlan ilerleyecek. Mihail Nikolaeviç, isteerim başlamaa o soruştan, angısı büün dalgalandırêr bütün cümneyi. Hepsimiz biz bileriz, ani Halk Topluşun deputatları kablettilär bir diişilmäk Gagauziyanın temel kanununa. Bu diişilmäk ilişti kanunun 61-inci statyasının ikinci punktuna. Neredä öncä sölenärdi, ani Gagauziyanın başkanı seçiler seçicilerin 50 proţent paylanların sesinnän. Şindi bu sayı indirildi 33 proţentä kadar. Bän isteerim sormaa ilk soruşumu. Ne kadar önemliydi bu diişilmeyi koymaa temel kanunumuza, kaldıynan bir-iki ay başkan seçimnerinä? Dooru mu yapıldı, ani bu kadar kısa zamanda, kısa zamanda dediynän diil, çünkü bu diişilmeklär işledildilär taa geçän yıldan, ama başkan seçimnerinä kaldıynan bölä kısa bir vakıt, dooru mu yapmaa bu işi, bu diişilmeyi? İlkin isteerim sölemää, çok saa olun, ani teklif ettiniz, çok saa olun, ani verersiniz bizä kolaylık sölemää kendi bakışımızı o soruşlara, angıları bizim avtonomiyada problemaları var. Bu soruş, ani siz şindi sordunuz, o çok lafedildi Halk Topluşunda da, bizim kollegalar, deputatlar da çok çıktılar televideniye, annattılar da, bän dä savaşacam kendi fikirimi kendi tarafımdan sölemää. Bän bu grupaya girdim, komisiyaya girdim, angısı hazırladı bu kanun diişilmekleri. İlkin isteerim sölemää, ani hepsi bilsinnär, ani bu diişilmeklerini yaptılar. Biz yaptık kanuna görä. Bizim başkan, o nicä garant, o büük, üüsek devlet insanı, angısı lääzım kullansın bizim temel kanunu, uloženiye, o lääzım baksın, ani o işläsin dooru, hem dä lääzım kendisi yapsın kanuna görä, uloženiye, temel kanuna görä. Da bizim temel kanunlarda orada yazılı bir türlü, orada yok nicä iki türlü annamaa onu. Orada yazılı, ani başkan mutlak lääzım imzalatsın bu kanunu 10 gün içindä. Diişilmekleri. Diişilmekleri. Te kanuna diişilmeklerini biz koyêrız bizim temel kanuna. O yazılı bizim temel kanun uloženiyada. Ama reglamenta yazılı orada hep ölä, ani biz açan kablederiz o kanunu, yollêêrız başkana, başkan verer, başkanda yok hak, ani çevirmää geeri. O lääzım onu imzalasın. İmzaladıynan sora o diilsä kayıl o kanunnan, o lääzım imzalasın, o kanun lääzım tiparlansın, da sora o diilsä kayıl bunnan, o var nicä versin davaya. Te nicä yapıldı, nicä başkan yaptı bizim bücetlän. 2022-nci yılın. Açan kanunda da yazılı, o lääzım. Biz geçtik vetoyu deputatlar. O onu imzaladı, a sora verdi davaya. Te o dooru. Bu bir taraftan. İkinci, siz sölediniz, ani pek kısa vakıttan. Bän isteerim sölemää, ani Halk Topluşu bu diişilmekleri yaptı kanuna görä. O vakıdın içindä ne kadar verildi. Vakıt reglamenti bakıldı. Da. Reglamenta görä yapıldı. Zerä biz, bu, siz tutasınız akılda, biz martın ayın 22-sindä kuruldu bu komissiya, speţialnıy komissiya, ayırı bir komissiya, ani bu diişilmekleri, bu kanunu hazırlamaa. Bizim komissiya orayı girdi, isteerim sölemää, o komissiya girdi Halk Topluşunun deputatları, orayı girdi Bakannık komitetinin azaları, orayı girdi ekspertlär. O büük bir komissiya. Da biz açan hazırladık, o hazırlandı pek hızlı. Biz islää işledik, çok saa ol, kim komissiya girdi. Da biz o kanonu hazırladık kirez ayında. O geçti registraţiya. Da biz kanona görä onu var nicä çıkarmaa Halk Topluşunun oturuşuna yarım yıldan sora. Biz kirez ayda onu geçti registraţiya, yarım yıl geçti da biz onu kablettik bir ilk okumakta. Biz burada gitmedik karşı ni reglamenta, ni ulojeniyaya görä. Biz onu kablettik. Da sayêrım, ani da bitki, açan biz çıkardık onu ikinci okumaa, üçüncü okumaa, orada vardı iki türlü bakış. Bir bakış, ani kabletmää sade bir diişilmäk, ani siz sölediniz, ani 61-inci statya, ikinci paya, sade onu kabletmää. İkinci bakış, angısından bän dä kayıldım, ani bakmaa hepsini o diişilmäklär, ani biz hazırladık. Orada pek islää diişilmäklär vardılar. Da bän, açan biz koyduk seçimä, bän o diişilmäklär için bän kayıl oldum, bän kaldırdım elimi. Ama geçti sade bir diişilmäk 61-inci statyada. Bän sayêrım, ani biz yaptık kanona görä, da biz onu çıkardık ikinci kerä. Söledik, ani başkan gitti kanona karşı, da o lääzım imzalatsın. Sora o, nicä deyim, beenmäzsä, var nicä versin davaya. Da bän sayêrım, ani biz bu kararı kablettik hepsi deputatlar. Orada kim vardı? Sade bir deputat kayıl olmadı. Biz hepsimiz neçin savaştık bu diişilmäklär? Siz sordunuz, önemli mi? Bän sayêrım, ani önemli. Zerä bizim önümüzdä dä başkan seçimleri. Biz isteeriz, ani onnar geçsinnär dooru, geçsinnär islää. Da te o para, ani veriler bu seçimnerä, onnar, biz onnarı acaba harcamayalım. Olsun seçimnär ilk tur, sora geçsin dä ayırılsın bizdä eni başkan, da öteyä dooru bizdä var çok soruşlar, angıları lääzım çözmää. Mihail Nikolaeviç, başkan imzalamadı bu temel kanon diişilmeklerini. Şindi öteyä dooru proţeduraya görä ne lääzım olsun? Bizim temel kanonda yazılı ölä, ani sayılêr seçimnär geçirilmiş, dooru, açan çıkêr 50 proţenttän taa zeedä. Çıkmazsa, o sayılêr, ani geçilmedi. Ama bizim temel kanonda yazılı ölä bu iş, ani bu seçimnär, onnar geçiler ulojeniyaya görä, hem dä o kanonnara görä, angılarını kableder Halk Topluşu. Da öteyä dooru proţedura bizdä ölä aldıynan, o yazılı, o kanon, ani taa 2015-inci yılda kabledildi. Orada избирательный кодекс. Seçimnär için kodeksi. Orada yazılı ölä, ani geçmäzsä ilk tur, çıkmazsa o kadar insan, o halizdän sayılêr, ani o olmadı bu ilk tur. Da orada yazılı, ani iki aftadan sora yapılêr enidän o seçimnär. Ama o seçimnerä uje o sayılacek, ani o geçti, çıkarsa üçüncü pay. A eni vıborlar olacek ozaman, eer bu iki aftadan sora da geçmäzsä bu seçimnär, yapılêr enidän seçimnär. Uje başka kandidatlarlan, enidän üç aydan sora. Onuştan bän sayêrım, ani öteyä dooru bizdä var kanon, избирательный кодекс. Bu olmazsa, biz lääzım bu kanona görä yapalım. No biz kaldırdık Halk Topluşunda, siz bilersiniz, soruşları, ani te bu, neredä bizim insan koyulêr, ani seçimnerä olsun spiski, onnarı kanona görä yapmaa. Burada lääzım bizim komissiya, ortak komissiya, bizim primarlar burada işlesinnär dä. Bän sayêrım, ani bizim insan, nu, çıkacek da bizim seçimnär geçeceklär. Mihail Nikolaeviç, benim öbür soruşum baalıydı bu seçimnerin sayısınnan, seçicilerin sayısınnan. Kimsä deyni diil saklılık, hem büün herbir yaşayan istärseydi, var nicä girsin internedä dä kaldırsın videoları da, kaldırsın yazılı haberleri dä, ani seçicilerin sayısı probleması herzaman peydalanêr seçimnerin önündä. Peydalanêr Halk Topluşunun seçimnerin önündä, peydalanêr erli kuvetleri ayırarkana, primarları ayırarkana seçimnerin önündä, ayırılêr diil bir yıl başkan seçimnerindä, peydalanêr prezident seçimnerin önündä. Biz bu soruşa, biz bu tırmıklara basêrız diil bir yıl, diil iki yıl. Gelmedi mi vakıt büün oturmaa, yapmaa bir kanon mu, bilmeerim, bir karara mı gelmää? Nesoy, kim lääzım bu seçicilerin sayısını yapsın, ölä ani onnar olsunnar kanona görä. Ölä ani olmasın bölä olaylar, ani insan yaşamış 20 yıl Beşalmada, ama Halk Topluşunun seçimnerin önündä gitmiş taa Komratta, geçmiş registraţiyayı da yapmış, vermiş kendi sesini. Bölä işlär, biz karşı geleriz herbir seçimnerin önündä, bu diil kimseyä deyni saklılık. Siz dooru söleersiniz. Bu problema kalkêr herbir seçimnerdä. Önündä. Herbir seçimin önündä, açan sıra geler saymaa, kaç kişi angı dolayda yaşêêr. Dooru. Ama naşey lääzım yapmaa, o yazılı bizim kanonda, seçim kodeksindä. Orada var 38-inci, 39-uncu statyalar, neredä yazılı bu proţedura da, açan kabledildi bu kanon. Ozaman da kuruldu bizim seçim komissiyası, Gagauziyanın seçim komissiyası. O kuruldu, ani o diil işläsin sade açan bizdä seçimnär. O işleer bütün vakıtta. Da burada koyulêr, ani te bu komissiya primarlarlan bir erdä, onnar her yıl bu spisoklar lääzım baksınnar. Lääzım onnarı, primarlar lääzım çiçek ayın birinä kadar lääzım o spisoklar versinnär, Merkez seçim komissiyasına. Da bizdä kanonda orada yazılı, ani baş, основной список koyulêr, te o insannar, angılar bulunêrlar küüdä o vakıtta, açan çekeder vıborlar. Kampaniya çekeder. Seçim kampaniyası. Onuştan burada bän sayêrım, şindi lääzım yapmaa primarlar, primariya, bizim Gagauziyanın seçim komissiyası barabar işlesinnär da yapsınnar o spisoklar kanona görä. Da versinnär, da bän sayêrım, ani burada bu iştän problema olacek. Te o insan, angısı o vakıtta yok, nu, küüdä yok, kasabada yok, onu kimsey demeer, ani onda olmayacek hak seçim yapmaa. O geldiynän koyulêr, ama koyulêr eklenti spisoklara. Bän sayêrım, ani bunu biz mutlak hepsi lääzım katılsın bu işä da yapalım taa hızlıdan. Taa hızlıdan hem gelän seçimnerä, çünkü başlêêrız başkan seçimnerdän, ama lääzım sölemää, ani ilerdä bizdä çok önemli seçimnär, erli seçimnär var. Primarlar, nasaatçılar var, primarlar, nasaatçılar, gelän yıl olacek, lääzım olsun prezident seçimneri. Bu çevrä başladı, onu mutlaka lääzım. Önemli urgulamaa, ani Gagauz Eri temel kanonundan, nicä siz sölediniz, ani başka diişilmeklär dä işledildilär. Hem bän burada isteerim eklemää, ani bu diişilmekleri işletmää deyni, elbetki, siz sölediniz, komissiya vardı, ama isteerim nışannamaa, ani Halk Topluşunun saytında vardı teklif yaşayannara da, kimin var istedii ya da kolayı diil, kim isteer, var nicä yazılı formada ya da gelip getirsin kendi tekliflerini. O sayt açıktı, bu insannarın önündäydi. Çünkü orada çoyu kendi, bän, açan işledärdiniz, bän dayma-dayma açardım da bakardım, kim ne isteer diiştirmää temel kanonda. Önemli urgulamaa, ani orada vardı pek islää ideyalar, angıların, deyelim, lääzım yapmaa. Hem vardı ölä ideyalar, angıları biraz soruş altında durêrlar. Onuştan bän isteerim bu diişilmeklär için sölediniz, ani önemli diişilmekleri bu 61-inci statyadan kaarä da biz isteeriz, işlettik hem isteeriz kabletmää. Kısadan yakışarsa, durgunalım bu diişilmeklerdä hem ne zaman plannêêr Halk Topluşu bu işi yapmaa? Siz dooru sölediniz, ani biz açan komissiya çeketti işlemää, verildi haber, açıldı saytta bir sayfa. Yanında verdilär kolaylık hepsinä, kim isteer kendi fikirlerini, diişilmeklerini versin komissiyaya. Da vardı islää. Bizdä 48, 48 alem hepsi diişilmeklär oldular. Biz komissiyada, nu, hertürlü fikirlär vardılar. Biz orada diil ani çekişelim, ama tartıştınız, bir fikirä herkez kendi, da, herkez kendi fikirini savaşardı annatmaa. Da biz bitkidä geldik o diişilmeklärä, angıları koyuldu kanona da angısı geçti registraţiyayı. Da orada pek islää var o diişilmeklär. Bän onun için dä kayıl oldum, ani onnar hepsi kabledilsinnär. Bän kendi diişilmeklerimi dä verdim orayı. Orada ölä almaa, ani te önemli, orada yazıldı, ani başkan lääzım Gagauziyada yaşadı ili yaşasın 10 yıl. Bän sayêrım, ani o dooru. Ölä burada yaşasın, bilsin insan zorluklarını. Orada, nicä benim fikirimä görä bän verdim, ani deputatlara olsun istemiş, ani deputat, o da lääzım yaşasın ili yaşadı 10 yıl o küüdä, neredän o ayırılacek. Sora çıktık ölä karar, ani lääzım diişilmäk yapmaa, ani Halk Topluşu açan ayırıldı. Da o ayıramasa 2 ayın içindä kendi Halk Topluşunun başını, verili başkana hak, ani o koliversin Halk Topluşunu. Da enidän seçimnär. Enidän seçimnär yapmaa. Bän sayêrım, ani bu dooru. Siz bilersiniz, bıldır açan ayırıladı Halk Topluşunun başını, oldu biraz zorluk da, diil vakıt çözmää lääzım soruşları. Da var taa çok diişilmäklär, angıları lääzım yapmaa onnarı da. Bak, gelecek vakıt onu yapmaa. Angı vakıdın içindä biz onu var nicä yapalım? Reglamenta görä, kanon, angısı kabledilmedi, o var, onu var nicä taa bir kerä çıkarmaa Halk Topluşunun bakışına 3 aydan sora. Ama biz annêêrız, ani temel kanonu o üüsek kanon, o girmeer bu kanonnara görä. Onda var ayırı bir prosedura. Da onuştan, ani biz taa erken taa bir kerä onu çıkaralım, o lääzım hem az geçsin 9 ay, hem çok da biz 9 aydan var nicä çıkaralım onu bakışa, Halk Topluşunun bakışına. No bän sayêrım, ani bu işi biz lääzım olacek yapalım. Seçimnerdän sora, nicä 3 ay geçecek, genä lääzım bakalım bu diişilmäkleri. Hem önemlileri beki brakmaa, beki, nu, burada lääzım toplanmaa genä Bakannık komiteti, hepsi deputatlar da çıkaralım onu genä bakışa. Toplanalım genä deputatlar hem Bakannık komiteti dediniz siz. Hem biraz öncä iliştiniz o soruşa, ani 2022-ci yılın bücetini Halk Topluşunun deputatları kablettiktän sora başkan imzalamadı, verdi, danıştı davaya. Yaşayannarın çoyunu meraklandırêr soruş, hem hepsi sorêrlar bu soruşu. Bizimkilär Gagauziyada annaşamêêrlar. Nesoy isteerlär o zaman annaşmaa Kişinövlan? Sizin bakışınıza görä, siz ne var nicä veräsiniz bu soruşa? Burada diil ani yok annaşmak. Bän çok kerä söleyim, ani nicä Halk Topluşu, nicä kanon kuran organı. Onun var kendi kompetenţiyası, kendi funkţiyası. O yok nicä kendi kompetenţiyası versin Bakannık komitetinä. Bakannık komiteti nicä işbaş bir organı, исполнительный орган, onda var kendi kompetenţiyası. Da açan biz kendi fikirimizden çıkêrız, Bakannık komiteti varsa kendi başka fikiri, burada bän bişey kötü görmeerim. Ani herkez savaşêr kendi fikirini, o fikirlär baalı bizim soruşlara, bizim insana. Onuştan birisi görer, ani bu yoldan lääzım gitmää bilä. Bakannık komiteti, başkan söleer, ani diil, biz isteeriz bilä yapmaa. Da burada sade problema, ani bekim çok var nicä annatmaa, ama gelmää bitkidä bir fikirä. O fikirä, angısı taa kolay çözer o problemaları, bizim insanın problemaları, bizdä avtonomiyada. Bän sayêrım, ani burada bişey kötü yok, ani biz savaşêrız kendi fikirlerimizi, nu, annatmaa, ani annasınnar bizi. Annasınnar, dooru. Burada samı çok, ani diil lääzım kötülemää biri-birini, diil lääzım, etika, moral kullansın herbir deputat, açan bu soruşu kaldırêr ili savaşêr annatmaa kendi fikirini. Mihail Nikolaeviç, taa bir önemli soruş, angısı Halk Topluşunun sıradakı oturuşunda, biz bileriz, şansora var soruşlar, angıları bakılaceklar kısa zamanda. Orada var soruş, angısı baalı Gagauziyanın baş prokurorunun seçilmesinnän. Hepsimiz biz bileriz, ani bu proţedura geçti bir sıra, ama Kişinöv urdu geeri. Mass-medialarda var bölä bir formulirovka: за незнание, невладение румынским языком, devlet dilini bilmemesi için Gagauziyanın baş prokuroru seçildi kandidaturası geeri. Sizin bakışınıza görä, bu kanonca mı yapıldı, hem ötää dooru ne plannêêr Halk Topluşu yapmaa bu soruşu çözmää deyni? Çünkü bu gerçektän Gagauziya için önemli bir soruş. Bän sayêrım, ani diil dooru Kişinöv yaptı, çıkarıp bu kararı. İsteerim sölemää, ani taa 2016-cı yılda, açan Moldovanın parlamenti kabletti kanonu, Moldovanın prokuraturası için. Orada bizä Gagauziya, orada verildi bizim avtonomiya hak. Ani biz kendimiz kabledelim kanon, Gagauziyanın kanonunu, angısına görä biz kendimiz ayıracez bizim prokuroru, prokuror Gagauziya. Bu problema çoktan vardı. O taa ilerdä çok kişi ondan savaştılar çözülmää. Da 2016-cı kabledildi bu kanon. Sora biz hazırladık bir kanon. O kanonu kabletti Halk Topluşunu. Angısına görä biz lääzım bu bizim prokuroru ayıralım. Da isteerim sölemää, ani Moldova açan kabletti bu kanonu, orada yazılı, ani prokuror Gagauziya mutlak lääzım bilsin gagauz dilini. Da biz onu da koyduk. İsteerim sölemää, ani orada bizim kanona görä, ani ayırma prokuroru, orada var yazılı prosedura, ayırılı komissiya, o komissiya geçirer bu konkurs, yarışmayı geçirer birkaç etaplan. Da bän sayêrım, ani biz, nicä Halk Topluşu, biz deputatlar, bizim komissiya, biz onu geçirdik bizim kanona görä. Biz yapmadık bişey, ani gitsin karşı bizim kanona. Da biz, açan Halk Topluşu bu kararı çıkardı, biz yolladık. Da bizä geldi, nicä demää, biraz fasıl, ani Moldova bilä çıkardı karar, ani o uymêêr, ani bilmeer moldovan dilini. Devlet dilini. Şindi bizdä te salı günü oldu prezidium, da biz genä çıkarêrız bu soruşu, da koyuldu Halk Topluşunun oturuşunda biz cuma günü bakacez da bän sayêrım, ani biz kabledecez, yollayacez da pek umutlanêrım da sayêrım da, ani Kişinöv, Moldova tarafı lääzım bu kararlan kayıl olsun. Yollayacınız enidän bir danışmak, ani taa bir kerä baksınnar kanonnarı da, kanonca yapsınnar herbir işi mi, osa da başka? Koysunnar, утверждать. Aha, kanonca. Argumentli bir danışmak olacek, angısına görä. Bän ölä düşünerim, ani Kişinöv annayacek bizi. Umutlanêrız bu işä. Taa bir önemli soruş, angısı büün var bizim iş sıramızda bakılmaya. Cümlä ekonomika problemaları. Hepsimiz biz bileriz, ani Moldovanın herbir yaşayanına etişti ekonomika problemaları. Paalandı şavk, paalandı, inanılmaz paalandı gaz, imäk malları, hepsi paalandı, ilaçlar. İnsannara gerçektän zor. Zor işleyän insannara, zor, ama pek zor onnara, kim fukaarälüktä yaşêêr, hem o insannar, angıları yalnız pensiyada bulunan, ikişär bin pensiya kabledip, savaşêrlar yaşamaa. Sizin dolayınızda yaşayannar danışêrlar mı sizä yardım için bununnan baalı? Hem siz yardım edebilirsiniz mi yaşayannara bu problemayı çözmää? Bu, öncä demää, bir büük, acılı problema. Nicä bana da, nicä deputata, zerä ölä aldan bän alayım bizim küüdän, ölä aldan bizim, bilsän, beki bizim küüdä, bütün avtonomiyada insan, bana geler, 80-90% insan bu vakıt yaşêêr pek zor, bulunêr pek zor durumda. Bu, te nicä annattınız, parayı, nesoy paa bizim gaz için dä, öbür imeliklär için dä. Da insana lääzım yardım etmää bu vakıt. Da, nu, bän nicä deputat savaşêrız bu soruşları çözmää. Ama sade te o paraylan, ani var bizim te fond rezervnıy, ani biz Halk Topluşundan Bakannık önünä verileriz. O küçük, az para, o büük yardım etmeer. Ama insan bu paraya da seviner, ama o, nicä demää, pek yardım yapmêêr. Bän sayêrım, ani bizdä Gagauziyada, avtonomiyada hem üüsek, hem büük problema, o, nicä birkaç var, nicä onda sölemää, bir uurda bulunêrlar, ama büünkü günä bän sayêrım, ani büük problema, o, ani biz, devlet kuvetleri, avtonomiyada, Moldovanın kuvetleri lääzım düşünsünnär dä taa hızlı yapsınnar, ani açılsın iş erleri. Zerä bizdä bu hem büük problema, bizdä ölä aldan te bizim küüdä bu rezerv трудовой, nicä demää, işleyän insannarın sayısı. İşleyän sayısı te kim o etişti o yaşa, ani işlää biler. bizdä 1700 kişi. Ama aldınnan işleer sadecä 209 kişi. O 10-12%. 80-90% insan, angısı bulunêr, o işlämeer. Bän sayêrım, ani biz çözärsek bu problemayı, ani er, desem, kasabalarda açılsın bu erlär, açılsın küülerdä dä. Zerä küüdä var çok genç insan, kim kayıl işlemää, isteer işlemää, ama iş bulamêêr, gider. Da bu açan bu problema baalı öbür problemalarda. Bizim uşaklar kalêr anasız, bobasız, büüyerlär, nicä demää, kendi başına. Bizdä bücet küçüler. Onuştan bän sayêrım, ani bakannık komiteti uje, ani eni gelecek başkan, bana geler, onnar lääzım koysunnar te bu ilk niyet, ani açmaa iş erleri. Desem, sfera uslug, ama lääzım zavod, fabrika, ani angısı verer bücetä çok para. İsteerim sölemää, ani kimi deputatlar, angıları şansora bulundular «Коридоры власти» programasında, onnar açıkladılar kendi bakışlarını, ani bu 61-inci statyanın soruşu da iş erlerinin açılmasınnan taa üüsek uura kalkacek. Çünkü ilk argument, angısı, deyelim, itirdi deputatları diiştirmää bu seçicilerin sayısını 50%-tän üçüncü payına, o ani az yaşayan kaldı yaşamak punktlarında. Ama büün çoyu açıkladılar kendi bakışlarını, diil lääzım, deyelim, bakmaa ona, ani indirmää seçicilerin, başkan seçimnerindä pay alannarın sayısının gelmesini seçimnerä, ama lääzım yapmaa ölä koşullar, ani insan dönsün geeri devletinä, da bu soruş kalacek ikinci plana. Bän görmeerim pek sıkı baalı bu soruşlar. Zerä bizdä insan işlärsä dä, всё равно proţent migraţiya erkek kalêr, insan geçer. Burada soruş, ani primarlar hem dä bizim seçim komissiya işläsin vakıdında, ani o yapsınnar. Burada o baalı başka işä. Ama ani bizim te bu problemalar çözmää, bücetlän, bizim başka problema lääzım, bizim bakannık komiteti başkan düşünsün, te bu, ani açmaa iş erleri. Unutmasınnar burada bizim küülerdä. Taa çok açan bizdä yapılêr forumnar, açan geler bizim çaarılı investorlar, taa çok savaşêrlar te kasabalara. Bän annêêrım, orada var infrastruktura, var başka. No biz, ama biz çeketmeyäsek küülerdä bakmaa, biz çeketmeyäsek küülerdä te o infrastruktura, yolları yapmaa, bizdä büük problema küüdä o yollarlan da, biz küüleri kullanamayacez. Bizdä insan çıkacek oradan. Kasabalar büüyeceklär, ama küülär işlämeyecek, insan gidecek oradan. Mihail Nikolaeviç, taa bir önemli problema, önemli deerim neçin? Çünkü bitki vakıtlar çok lafederlär bu kanonun dolayında, gagauz dili ortamının genişlenmesi kanonu. Siz bulundunuz avtorların arasında, Elena Födorovna Karameti, Ekaterina Födorovna Jekova hem Aleksandr Georgiç Tarnavskiy. Tarnavskiy, canabiniz, hep bu sayıdaydınız. Kim işletti, dördümüz. Da, kim işletti bu kanonu, hem 2018-inci yılda bu kanon imzalandı, kabledildi Halk Topluşundan, başladı işlemää. Bän hazırlanarkan programaya, asılsından söleyim, ani buldum ilk yılların kanonun otçotunu, deyelim, raporunu gerçeklenmesi için, ama bitki son iki yıl için bän rapor bulamadım. Neçin sorêrım sizä bu soruşu? Çünkü bu kanonun gerçeklenmesi için cuvapçı Halk Topluşu. Halk Topluşu lääzım versin rapor, gerçeklendi mi, gerçeklenmedi mi, yapıldılar mı hepsi o normalar hem hepsi o istediklär kanona görä yılın süresindä. Çünkü hepsimiz biz bileriz, ani kendi kanonun var, kendi fondu da, oraya bücettän para geler. Bu yıl, 2023-üncü yıla, eer bän yanılmarsaydım, 5 milyon ley bu kanona, 6 milyon ley bu kanona. Yapılêr mı hepsi statyalar, sizdä, nicä kanonun avtorunda, var mı soruş, angısı statyalara, neçin yapılmêêr? Çünkü Halk Topluşu kableder kanonu, o gözleder yapılsın, ama yapêr kanonu, gerçekleer kanonu, işleder kanonu Bakannık komiteti. Çok saa ol, pek islää soruş. Ama ilkin isteerim sölemää, ani nicä biz kanonu kablettik, ama kanona görä cuvaplı, ani ilerletmää kanonu diil Halk Topluşu, Bakannık komiteti. Rapor yapêr Halk Topluşu. Ответственный за реализацию, kanonda yazılı, исполнительный, Bakannık komiteti. Ama kontrol, ani yapılsın dooru, yapılêr Halk Topluşu. Da bizä kanona görä Bakannık komiteti martın 1-nä kadar lääzım versin ilk o eni programa, nereyi bu para fondtan verilecek. Hem dä veriler bizä otçot. Martın birinä kadar. Birinä kadar. Ama birkaç yıl oldu, ani vererlär bizä taa geç. Bän sayêrım, ani birazcık, nu, bän annêêrım, ani bekim zor naşey uydurtmaa, ama kanona görä onnar lääzım bizä şindi versinnär, te martın önündä, birindä lääzım versinnär dä biz onu lääzım bakalım, lääzım o parayı pay edelim, nereyi o gidecek. Ama lafedärkän, bizim kanon, şindi biz kablettik 2018-inci yılda, çok saa ol benim kolegalarım, вот, Екатерина Фёдоровна Жекова, Елена Фёдоровна Карамит, Тарнавский Александр Георгиевич, biz onu ozaman hazırladık. Siz bilersiniz, ne kadar zorlan ozaman karşı gitti Bakannık komiteti, biz annamadık, başkan gittilär. No, saa ol, ani bizim deputatlar kayıl oldular da biz onu kablettik. İsteerim sölemää, onun faydası var, te bän görerim, var faydası. Ama var çok o statyalar kanonda, angıları işlämeerlär. Da bän isteerim birazcık açıklamaa, ama ilkin, ani bizim siiredicilär beki annasınnar, neçin biz ozaman kablettik kanonu. Nu, işiderim çok fikirlär gider karşı. İlkin isteerim sölemää, ani bizim avtonomiya kuruldu, hem dä kazandı bizim insan avtonomiya, ani kullanmaa bizim dilimizi, kulturamızı. Kullansın bizim halk. Da bu baş niyet, o yazılı bizim kanonda, Gagauziyanın ayırı kısası için. İkinci, bir halk öbür halktan ayırılêr sade dillän hem dä kulturaylan. Kaybeler dil, kaybeler halk. Kaybelecek bizim dil, kaybelecek avtonomiya. Hem dä cuvap verärkän te o soruşlar, işiderim, ani diil lääzım kaldıralım o soruşu, ani bizim gagauz dili kaybeler. Onu biz kaldırmêêrız, deputatlar kaldırmadılar onu. Onu kaldırdı taa 2010-uncu yılda, kaldırdı UNESCO, açan koydu bizim dilimizi, koydu o atlas, ani o dillär bulunêrlar o kertiktä, ani kaybelmää. Kaybelän dillerin arasında. Bizim gagauz dili bulunêr. Biz onu sölämeeriz. Bizä bir taraftan söleerlär. Bizä geldiydi 2018-inci yılda saygılı Tayyip Recep Erdogan, da o bizä buradan söledi. Yok, oguzlar, üürenin gagauz dilinizi, kaybetmeyin kendi dilinizi. Da onuştan diil biz ani söleeriz, te bän söleerim, te bizim. O biz göreriz dä, biz etiştik o kertä, açan bizim uşaklar lafetmeer. Da o için biz görärkän bu işleri, biz bu kanonu hazırladık da kablettik. Bän sevinerim, ani biraz taa çok işidiler gagauz dili. Taa çok bän sevinerim, açan görerim gençlär, Komratta mı, Çadırda mı, küüdä mi, biri-birindän var da göreriz bu işi, ani lafederlär bir. Ama Bakannık komiteti bu kanonu lääzım ilerletsin dä herbir statya ani işläsin. Da bän isteerim birkaç statya durgunmaa, angıları lääzım mutlak işläsinnär. İlk, biz açan kanonu hazırladıydık, bizdä ilk niyetti, ani bizdä Gagauziyada kurmaa gagauz dilin ortalıını, языковая среда. Biz ozaman yapardılar çok spekulyaţiya, manipulyaţiya, ani biz isteeriz şkola geçirmää. Biz ozaman dedik, biz istämeeriz şkola. Biz isteeriz, ani uşak başçalarında, şkolalarda, universitettä, bizim halk topluşunda, bak, taa çok işidilsin, lafedilsin gagauz dili. Ama bu üzerä bän sayêrım, ani olmêêr. Bizim kanonda yazılı, ani uşak başçalarında o sıralar, angılar geçer, lääzım olsun 50% gagauz dilindä. Okullarda, neredä olêr o meropriyatiyalar, sıralar, yortular, onnar lääzım geçsinnär 40%. O sıralar, yortular, angılar geçer gagauz erin uurunda, onnar lääzım olsun 60% içindä. Bu olmêêr. Bän ne kadar görerim, bakêrım, bizdä çok sıralar olêr, даже bitki simpozium, açan lafediler avtonomiyanın problemaları, gagauz dili pek siirek biz işideriz. Da bu taraftan kanon, sayêrım, ani işlämeer. Burada lääzım Bakannık komiteti, onnarda var struktura, onnarda var insan, onnar lääzım onnarlan işläsinnär. Ani bu taraftan, dedim, kanon taa islää işläsin. İkinci problema, siz bilersiniz, ani biz yazdıydık orada, ani teatrlara lääzım verilsin para, ani onnar yılda iki kerä parasız, insana parasız, ani göstersinnär bir spektakl Onnar ikisi dä spektakl gagauz dilindä. Bir küçüklerinä, bir büüklerinä. Bitki yıl bu yapılmadı, para verilmedi. Sayêrım, ani bu da gider karşı, da bu yıl biz bunu koyacez, ani yapılsın. Yapılmadı, para verilmedi mi deyni, osa da para verilmedi. Yapılmadı, para verildi dä mi yapılmadı? Para verilmedi. Teatrolara para verilmedi. Öbür problema, ani siz danıştınız, siz kaldırdınız. O büük problema, ani bizdä kanonda yazılı, ani studentlär, angılar üürenerlär Komrat devlet universitetindä gagauz dilini hem dä literatura, onnara lääzım verilsin fond, o kanona görä lääzım verilsin para. Siz kaldırdınız, siz bilersiniz, ani bıldır o para verilmedi. Biz bu kanon için, bu statya için, 13. statya, kanonun 13. statyası, biz, elbetki, bizim siiredicilerä yapacez sora bitkidä bir büük bir programa hem reportajları. Dooru, çünkü dooru. Biz gerçektän karşı geldik bu problemaylan hem açıkladık, ani gagauz dili kanonunun 13. statyası gerçeklenmedi 2022 yılın süresindä. Te bu problemayı bän danıştım komissiyanın başına, Alesya Födorovna, bu problema için, teatrolar için, ani açan onnar vereceklär bizä bu programayı halk topluşuna, biz onu lääzım kabledelim dä. Bän, nicä deputat da, bän sayêrım, ani bizim kollegalar olaceklar kayıl, ani problemayı çözmää. Zerä bu diil dooru, açan bizim insan, te nicä siz çekettiniz üürenmää, üürenersiniz, savaşêrsınız, ani gagauz dili ilerlesin, da o para verilmeer. A başka taraftan bakêrız, o da beki dooru, ani veriler başka studentlerä. No burada lääzım olsun dooruluk o taraftan da, bu taraftan da. O problema. Taa bir problema, angısı, sayêrım, ani kanona görä işlenilmeer. Biz orada yazdıydık, ani bakannık komitetin azaları lääzım bilsinnär mutlak gagauz dilini, açan onnar kurulêrlar nicä bakannık komiteti azaları. Bu da işlämää, siz bilersiniz, nicä biz savaştık eni kanon kabletmää. Sayêrım, ani diil dooru, açan bakannık komiteti azaları çıkêrlar karşı bu işä. Bän sayêrım, ani bu diişilecek, eni bakannık komiteti gelecek da o kurulacek bu kanona görä. İsteerim sölemää, ani bölä bir karar var, ani hepsi kandidatlar, angıları başkan seçimnerindä dä pay alêrlar, onnar da lääzım gagauz dilini bilsinnär, çünkü kanonda yazılı. Kısa zamanda biz karşı gelecez bu proseduraylan, onuştan. Kanonda yazılı, ani başkan lääzım bilsin gagauz dilini. Te nicä bizim halk topluşunun başı lääzım bilsin. Bizim kanonda yazılı da, ani lääzım deputatlar, bakannık komiteti, başkan taa çok lafetsinnär da. Biz bunu taa görmeeriz. Primarlar, saatçılar da buna diil lääzım çok para, ani biz lafedelim gagauz dilindä. Herbir gagauz lääzım geçirsin içindän bu problemayı da, bän sayêrım, ani gündä biraz lafettiynän gagauz dilindä biz onu ilerledecez. Hem zenginnedecän kendi dilini, hem dä ilerledecän gagauz halkın ötää dooru yaşamasını. Onuştan bän sayêrım, ani burada bakannık komitetin başkanın, onnar da hem önemli, onnar lääzım bu işi ilerletsinnär. Neçin? Bakannık komitettä var spetsialistlär, var strukturalar, var şkolada spetsialistlär, var, bak, uşak başçaları. Biz ne isteeriz? Biz isteeriz, ani bizim uşaklar üürensinnär gagauz dilini. A uşaklar neredä bulunêr? Uşak başçasında hem okullarda. Onnar bulunêrlar orada sabaalandan 3-ä kadar, 4-ä kadar. Da orada lääzım uçitelä annasınnar, bizim üüretmäk bakannıı, kultura bakannıı, onnar lääzım annasınnar, ani onnardan bu iş, onnara bu iş baalı. Onnar lääzım kızıştırsınnar, ani yansın bu yangın uçitelän içindä dä ilerletmää. Yakışarsa, taa bir isteerim, biz kaldırdık soruşu, ani en önemli problema bizdä küüdä, bän kaldırdım, ani bizdä etişmeer iş eri. O ilk problema. Ama hep o uurda, bän sayêrım, ani onnarı biz lääzım barabar çözelim, bu problema bizim gagauz dilin için. Neçin bän bölä söleyim, zerä çok işideriz, ani brakın o gagauz dilini, çözün ekonomika, finans problema soruşlarını. Bän sayêrım, ani bu diil dooru koyulêr bu soruş. Biz bu soruşları lääzım barabar bir erdä kaldıralım. Onnar bir uurda bulunêrlar. Zerä problema ekonomika, finans, 90% o soruşlar kaldırılêr halk topluşunda da, bakannık komiteti, hergün. O problemalar yollarlan, örtülärlän vardı 30 yıl geeri, büün var, 30 yılları da ilerdä olacek. Ama biz bu soruşu ilerletmärsek dili, 10-15 yıldan sora uje geç olacek. Biz dili kaybeldiynän onu yok nicä, ne paraylan, ne kanonnan, ne başka işlärlän yok nicä diriltmää. Bizdä var çok. Mihail Nikolaeviç, bän isteerim nışannamaa, siz şindi nışannadınız birkaç punkt, angısı gerçeklenmeer bu kanonda. Komissiya, angısı büün Halk Topluşunda var, dil tarafından, kultura tarafından, üüretim tarafından. Bu komissiya sorêr mı Bakannık komitetinä, neçin 2022-nci yılda siz gerçeklämediniz bu statyayı, bu statyayı, bu statyayı? Bakın, bu soruşlar kaldırılêr. Açan bizä verili, Bakannık komiteti verer bizä programayı, otçot geçän yıl için, onnar bakılêrlar komissiyalarda. Sora çıkarılêr Halk Topluşunda. Komissiyalarda kaldırılêr bu soruşlar. Halk Topluşunda biz kaldırêrız, siz bilersiniz, geçän yıl bizä biraz geççä verildi programa, taa, bilmeerim, orak ayın, vakıdı verildi, pek geç. Da biz onu geç kablettik. Da onun için isteeriz, ani taa erkencä versin. Bu soruşlar biz kaldırêrız orada. Eer ki cuvap bizä verilmeer, ama biz soruşlar kaldırêrız. Bu programanın verilmesindän, angısını söleersiniz, martın 1-inä kadar lääzım versinnär. Ondan bilä rapor da veriler mi gerçeklenmesi için programanın? Onnarlan barabar versin. Onuştan 2022-nci yılın raporunu gagauz dili ortamının genişletmäk kanonu için biz kabledecez 2023-üncü yılın çeketmesindä. Dooru mu bän annadım? Hem programayı ne lääzım olacek yapmaa 2023-üncü yılda. Şindi onnar bizä verilär dä, verilär rapor. Raporu otçot, ani ne yapıldı 22-nci yılda. Da, ikinci. Hem dä verilär bizä programa, naşı yapılacek bu yıl. 2023-üncü yılda. O zaman biz büük dayanmamazlıklan bekleyecez bu raporu hem, elbetki, bu programayı. İlerlederäk programamızı, Mihail Nikolaeviç, bän isteerim durgunmaa. Siz nışannadınız, ani gagauz dili, elbetki, bu önemli. İnsan dilsiz o diil halk, dilsiz o diil halk. Hem herbir halkın, herbir milleti, elbetki, lääzım olsun kendi dili. Bununnan baalı Dionis Tanasoglunun personasında isteerim kısaca durgunalım, çünkü programamız yaklaşêr kendi sonuna. Biz bileriz, ani Bakannık komiteti geçän yıl yılın kahramanı yaptı Dionis Nikolaeviç Tanasogluyu, çünkü tamannayaceydı o 100-üncü yıldönümünü. Dionis Nikolaeviç Tanasoglu duuması Kireet küüyündän, yaşaması orada. Hem biz bileriz, ani bütün Gagauziyanın şkolalarında, uşak başçalarında geçtilär türlü olaylar, uroklar baalı Dionis Nikolaeviçä. Bir önemli oluş, angısına vardı sizin dä katkınız, o bitki-bitkiyä Dionis Nikolaeviç etişti o zamana, olmalı, görer göklerdän dä, ani açıldı, gözäl bir iş yapıldı, bir anmak büstü koyuldu Kireet küüyündä. Bän dä sevinerim, ani bu işi barabar biz yapabildik. Bizim halis anılmış adam Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun önündä bizim büük var borcumuz. O bizim küüdä duudu, bän dä nicä Kireet küüyün duumasın. Bän taa 2020-nci yılda, bilärkän, ani onda olacek 100 yıl, bän danıştım Bakannık komitetä, ani yapılsın 22-nci yıl yıl Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun adına, hem dä yapılsın bir büst. Da o 22 yılın içindä barabar biz Bakannık komitetinnän, komissiya, ayırı bir komissiya vardı. Çıkardık bu işi başa. Pek sevinerim, ani bu işi biz başarladık, açtık da, sayêrım, ani nicä bizim borcumuz, ama bän söledim dä, ani bizim var çok kabaatımız da onun önündä, ani biz dä kullanamêêrız o bizim gagauz dilimizi o uurda, nicä kullanardı o, nicä onun içi acardı, yanardı, ani bizim halk kalsın, bizim dil korunsun, bizim dil ilerlesin. Da sayêrım, ani bu da birazcık, bana geler, bizim uşakları, bizim insanı verecek ölä bir ilham, açık, ani ilerletmää öteyä dooru, lafetmää taa çok gagauz dilindä. Mihail Nikolaeviç, taa bir soruşum, angısı baalı sportlan. Çünkü biz bileriz, ani Kireet küüyündä önem veriler sport tarafına da. Siz bulunêrsınız bu işin ortalıında deyelim, ama bu soruşa yaklaşınca bendä var iki soruş bununnan baalı sportlan. Tutmêêrım aklımda kaçıncı yılda, belli etmämişim kendimä soruşların sırasında, ama bän buldum Halk Topluşunun saytında bir informaţiya, ani siz birkaç yıl öncä çıkmışınız bir iniţiativaylan, yazmışınız bir kanon proekti, angısının adı Fizik kulturası hem sport ilerlemesi fondu. Ama bu kanon ölä dä kabledilmedi. Bu neredä kaldı? Plannêêrsınız mı siz dönmää geeri bu kanona? Çünkü o çok önemli. Hem ikinci soruşum, angısı sportlan baalı. Kiretküüyündä başarılı ilerleer Oguz Kwon sport klubu. Uşaklar taekwondoylan zanaatlanêrlar burada. Ne kadar önemli, ani büün uşaklar, alarak o problemayı da, ani uşaklar büün evä geldiinän telefonnardan gözlerini kaldırmêêrlar, brassınnar telefonnarı da 1 mi, 1,5 mi, 2 saat mı, ne kadar onnar da güreşerlär, kaçınêrlar, zanaatlansınnar sportlan, saalıınnan. Bu iki soruşa yakışır. Çok saa ol. Biz bu kanonu kabletmedik, hazırladık Aleksandr Georgiç Tarnavskiylän. Biz dä o vakıt sayardık, ani o lääzımnı, o Şindi saymêêrsınız mı ölä? Şindi bizdä çıkarıldı başka kanon. Da, ama biz o kanonda da yazdıydık, ani biz lääzım verelim, yapıladı fond orada, o fondtan lääzımdı vermää, kim üüsek uura kalktı sport tarafından, ondan trenerlerin vermää. Ama geçti bir parça vakıtta, nu, beki biz taa dönecez ona, ama büün var başka kanon, angısı çıkardı bizim kolega Uzun İlya Semönoviç da, biz bakacez bunu, lääzım olarsa, beki ekleyecez bu kanona. Lafedärkän sport için bizim küüdä, bän isteerim sölemää, ani açan 2016-cı yılda bän ayırıldım deputat, bän dä ozaman bir adadıydım, ani olasım deputat, açacam sport sekţiyası. Bizdä o vakıt yoktu ölä sport sekţiya üüsek uurda. Da biz 2017-ci yılda açtık sekţiya güreş için. 2018-ci yılda açtık taa bir sekţiya, şaşki, şahmatı bizdä onnar işleerlär, çok saa ol bizim trenerlerä. Hem dä 2018-ci yılda bän açtım sekţiya taekvondo. O bulunêr nicä bir filial bizim Milli Respublikanın federaţiyasının filialı gibi. Da, bän orada nicä instruktor, üüredici bulunêrım. Bän üürederim parasız, kendi vakıdımnan, federaţiya bu işi bilerdi. Bän istädim, ani bän kendim zanaatlanêrım bu işlän 30 yıldan zeedä. O pek, pek gözäl, islää bir sport çeşidi. Sport, nicä sayılêr, единоборство. Da bän istädim, ani bizim uşaklar da beensinnär, üürensinnär. Şindi gelerlär kızlar da, uşaklar da. Kaç kişi geler? Bendä var şindi iki grupa. Bir grupa, nicä demää, hazırlama, подготовительная, birisi dä var büük grupa, angılarlan biz uje gideriz, katılêrız yarışmaklara. Küçük grupada orada var 12 kişi, burada da var 18 kişi, o kadar çıkêr. Küüdä kaç kişi var, kaç uşak var? Bizdä şkolada 170 uşak üürener. Onnarın 30-u giderlär taekvondo. Da, giderlär taekvondo. Nu, var gelerlär, kim var çok durgun mu gider, nu, olêr, herbir sekţiyada. Uşaklar hoduluklan mı gelerlär? Da, gelerlär hoduluklan, da bän isteerim sölemää, ani bu, ani sekţiyalar var, güreşmäk tä, bu sekţiyada taekvondo da o uşaklara islää, ona çekiler uşaklar, uşaklar tä, nicä siz deersiniz, zanaatlanêrlar başka işlän. Bän trenirovkalara tä gelerim, bendä 4-tän 8-ä, yarım 9-a bän bulunêrım uşakların sportzalda, pek beenerim uşaklarlan da. Biz bıldır katıldık, dört yarışmak oldu bizdä, ani bir oldu çempionat respublika uurunda, bizim uşaklar aldılar, 12 medal getirdilär. Şindi bu yıl bizdä var çiçek ayın, sora hederlez ayında var çempionat. Şindi hazırlanêrız orayı. Hazırlanêrız, bizdä martın bitkisindä olacek ekzamenä uşaklar vererlär kolonnara. Bizdä kaç kolonanız, kaç renktä var? Var da, vereceklär şindi, verer eşil kolona veriler, veriler sarı kolona, var kim geldi dä, onnar beyaz kolona veriler. No, yavaş-yavaş kalkêrız üüsek uura. Bän kendi uurumda savaşêrım kaldırmaa. Bän bunun için istärdim sormaa, siz 30 yıldan zeedä zanaatlanêrsınız bu sport çeşidin, sizin kolonanız angı renktä? Bendä kara kolan, ikinci dan sayılêr, ikinci dan. No şindi, tabii, biz şindi hazırlanêrız, federaţiya hazırlêêr. Biz martın bitkidä bän verecäm ekzamen üçüncü dana. Neredä geçecek ekzamen? Moldovada mı? Kişinövda, Kişinövda kableder komissiya, federaţiyanın komissiyası orada. Onuştan biraz vakıt şindi zor, savaşêrım hazırlanmaa bu işä. Onuştan Kereyt küüyünün, hem diil sade Kereyt küüyünün, ama bütün Gagauziyanın uşakları var kimä örnek olsunnar. 55 yaşında Halk Topluşunun deputatı verer ekzamen sıradakı kolona taekvondo uurunda kalkmaa deyni. Mihail Nikolaeviç, bizim programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän isteerim sölemää, saygılı seyircilär, ani bu programa açıkladım ilk gagauz dilindä, onuştan bän hazırladım pek çok soruş. Sandım, ani biz 50-55 minut sıyamayacez, lafedämeyecez o kadar çok gagauz dilindä. Onuştan dedim, soruşların sayısı da olsun çok, ani kalarsaydı islää, kalmarsaydı, olmasın ölä, olmasın programamız kısa. Hem taa bir iş isteerim önemli nışannamaa burada. Açan bän açtım Mihail Nikolaeviçä telefonda, dedim, ani gagauz dilindä programa geçecek, o dedi, gagauz dilindä biraz zorca olacek lafetmää, termin. Bän ne dedim, Mihail Nikolaeviç, ani hadi bän inandırayım sizä, ani biz 45-50 minut lafedecez sizinnän gagauz dilindä. İnandırdım mı? Zordu mu lafetmää gagauz dilindä? Bizdä lääzım, deputatlar da hepsi, lääzım alışalım lafetmää gagauz dilindä. Bizdä var baryer, biz aldın ölä, iştä dä, evdä dä taa çok lafediler biz belli rus dilindä. Da zor geçmää. Ama bän sayêrım, ani herbir biz lääzım gündä 100 laf mı, 200 laf mı lafedelim, ani zenginnenelim. Bän sayêrım, ani bän inanêrım, ani biz bu durumu diiştirecez, da gagauz dili biz kaldıracez. Da bu soruşu biz çözäbilecez, hem çözecez o problemaları te ekonomika tarafı, finans tarafından barabar. Ani bizim insan da islää yaşasın, kullansın bizim halk, hem dä dil dä korunsun. Saa olun, Mihail Nikolaeviç. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani «Коридоры власти» programasında büün bulundu Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı Mihail Jelezoglu. Hepsinizä deerim saa olun, ani bizimnän birliktäysiniz. Kalın saalıcaklan hem kalın GRT kanalında.